nangisnya didiemin gitu kan. Terus pas pulang sampai ditanya, Jana nggak boleh kayak gitu gitu kan, kenapa kalau tim aja aku sangat aktif ya. Oke. Kita pengen pulang bosan. Soalnya lah sensanya udah naik. Kalau belum kita dua dong kakinya. dia mutasi lumayan ya. Satu. Oh, udah dua. Oke. Gitu ya orangnya. Gimana mau nonton itu? Main lagi Tangerines. Gimana? Ini kita mau ke sekolah Jana loh, Jan. Jana mau sekolah dari sekarang aja. Biar Senin nggak terlambat. Udah. Ini yang aku makan. Iya. Mewah banget ya makanan kamu bulan ini ya. Oke, Tinkerbellku basah. Tinkerbellmu, iya benar. Tinkerbellnya basah ya. Jadi ada kosakata mall di mana? Kalau semalam dia makannya nasi sama telur. Kamu tahu dari mana? Kamu SMS-an sama dia? Kok tahu dia malam makan apa? Tahu sih dia. Sup istrinya. Ih, jorok banget. Gila nih. Aku kira aku dielus-elus ternyata dikasih upil. Ih, gila nih Jana ih. Jahil banget. Disuruh bilang itu. Bersihin ah. Mana? Ih, jorok banget. Femin enaknya tuker aja di Monkey Forest. Dituker aja ya? Iya. Cari monyet yang lebih bersih. Cari monyet yang lebih bersih. Orang semuanya suka ngupil. Siapa? Monyet. Kamu dulu nggak suka ngupil tahu Jan? Ya. Nanya deh. Tanya. Kamu dulu nangis kalau mau ngupil. Tanya Jan. Emang bener aku dulu pernah disuruh serot terus malah mulutnya yang bunyi. Iya. Tanya. Semuanya pernah dengar. Coba serot. Serot. Ya kan. Video. Oh boleh. Video. Kalau yang koala gimana? Di sekolah. Kalau yang koala gimana? Koala. Oh belum. Lagi apa lagi? Tiga lagi apa ya? Liriknya sih sekitar Harganya naik. ya pindah kan. Waktu itu aku nanya kayak kalau semua dari pihaknya ini ada ya sih. Udah.
kasih. Aku suka ini. Kalau kakak butuh tisu lagi bisa ambil. Makasih. Ada bautnya satu yang hilang. Baut IKEA itu loh yang panjang, cuman kalau di IKEA nya nggak bisa, dia bisa di Tokped. Cari ya. Kalau nggak harus dimatiin. Si baut yang panjang yang buat yang biasanya pakai kunci L itu loh. Udah ditebus. Ada di rumah lu? Kayaknya ada. Ada gitu. Ya, Ermi. Custom. Udah gitu, ibu aku tuh nggak tahu ada di toko yang mana. Jadi aku kan jalannya dulu ya sepi ya. Kayak tapi kayak dulu jadi kayak gede gitu. Enggak sih, mungkin karena aku yang kecilan. Aku teriak tuh. Kira-kira. Mana anakku? Ayah marahin Jana. Kenapa bisa dimarahin? Ayah bilang apa? Jangan tarik itu, nanti rusak lagi. Yang pakai lipstick lagi. Ya, so. Pretty girl don't cry. Terus udah baikan atau masih marahan? Hah? Belum. Udah baikan atau masih marahan? Udah nanti bentar. Tapi mau. Nanti kita lihat ke belakang.
belakang. Aku ambil HP. Di mobil. Kayak aku Udah. Jangan.